الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين، محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Нилъеда киназего лъазе ккола, бецав чиясе рес букӀулареблъи жив нухда вачулев чиясдасан ва гъов бецав чиясул гӀакълуялдасанги кколеблъи лъаялдасанги жиндир бецлъиги лъан, канасда нахъвилълъиги. Гьелъ Аллагьас нилъедехун гьабулеб хитӀаб ккола, нилъ жив-жив чи жинди-жиндир даража халабун бецал рукӀиялъ, нуж аварагасда саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда нахърилълъайин абун. Ва Къуръаналда жаниб рехсулебги ккола: «لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة», нужее аварагасда саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда нахърилълъиялъулъ берцинаб нахърилълъи бугин абун. Нилъеда лъазе ккола, букьараб жо нилъеца гьабулеб бугищеб жакъа авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам чӀаго вукӀарав анани, нилъедасан разилъулев гьечӀищин абун, нилъеца жакъаго нилъер хал гьабизе. Нилъер агьваазда, лаззатазда, шагьаватазда, нилъее къварагӀараб цӀаруда, нилъее къварагӀараб реццалда хадур унгурух, щиб нилъее гьелъ кьелеб, дуниялалъул рукъовги жиндилъ баракат гьечӀеб, ахираталъул рукъовги нилъедасан хӀисаб-суал цӀикӀкӀун тӀалаб гьабулеб. ХӀадисазда бицулелдасан ккола, аварагасухъе саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасухъе цо гӀадамал рачӀидал цуял лъугьула жодоца гӀумруялъ кӀал кколин абун бицизе, цуял лъугьула жал Аллагьасе гӀибадаталда чӀарал ругин, руччабиги рачичӀогойин абун бицизе. Аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас гъозда абурабу: «Щиб нуеца гьабуниги, гьаб жив вачӀараб нухалдасан гурунани нужее наджат, хвасарлъи гьечӀин», – абун. Гьелъ исламияб дин жив-жив чияс жинде-жиндие букьухъ гьабулеб жо гьечӀо. Исламияб дин буго жиндие стандартал лъураб жо. Къуръаналда жанибги, хӀадисазда жанибги, имамзабазул каламалда жанибги баян гьабун чӀамун нилъее гӀалимзабаз баян жиб гьабулеб бугеб, къавагӀидаллъун ва гьединанго формулаби, усулаллъун нилъеца мина балеб махалъ, нилъер мина щула гьабулеб гӀадинан щулаго Аллагьас нилъехъеги щвезабураб, жинца Къуръаналда рехсун букӀиналъ: «إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون». Жинца Къуръан рещтӀизеги рещтӀанила, жинца гьеб цӀунизеги бугин абун. Аллагьас гьеб цӀунизе бегьула букьанигун ягьудиясдалъун. Букьани гури ха, цинги ха, ягьудияв гурев ха, цинги ха, цугидасдалъун. Амма нилъеца хӀаракат бахъизе ккола Аллагьас нилъ гьаризе, нилъ рукӀине Аллагьасул дин цӀунулеллъун. Аллагьасул дин цӀуни щиб кколеб? Аллагьасул дин цӀуни ккола нилъ диналда нахърилълъи. Нилъеего букьараб жоялда нахърилълъинчӀого, гьеб махалъ нилъее Аллагьасул рахъалдасан кумекги букӀула. «إن تنصروا الله ينصركم الله», Къуръаналда хъвавухъе, нуеца Аллагьасул диналъе квер бакъанани. Амма прямой магӀна гьабунани, гьеб ккола хатӀа, нуеца Аллагьасе кумек гьабунани, Аллагь нилъер кумекалде хӀажатав чи гуревлъидал. Гьелъ Къуръаналда жаниб красноречие лъазе ккола мекъи магӀна гьабичӀого букӀизе: «إن تنصروا الله ينصركم الله», нуеца Аллагьасул диналъе квер бакъани. Диналъе квер бакъи щиб бу? Диналъе квер бакъи бу нилъ диналда нахърилълъун. «ينصركم الله», Аллагьас нужееги квер бакъил. Амма нуж диналда нахърилълъинчӀунани, Аллагьас нужееги квер бакъиларо. Гьеб ккана сабаб нилъедаги салафу-салихӀуназдаги гьуркьуб бугеб батӀалъи. Ливаналда кьураб лекция буго цебегӀанго чанго санабаз МухӀаммад СагӀид Рамазан БутӀиясул рахӀимагьуллагьасул, гьеб лекциялда бицулеб ккола, ще бусурбаби нахъе ккарал, ще Европа цебе тӀураб абун. Гьес гьениб бачулеб мисал буго лъикӀаб. Бусурбаби рукӀанила гӀарабалха, хас гьабун, Мисалалъе бусани, цо салул авлахъалда ругел мискинзабазул мисалалда. Гьанже цинги цо бечедав чиясда рихьизеги рихьун дов бечедав чиясила, цинги ха, дол мискинзабазе, дура авлахъалда ругел, дозда кверги чӀвалеб бугила, дозул хӀажатги тӀубалеб бугила, дозие дуниялалъул гӀатӀилъиги кьулеб бугила. Цинги хадуб бечелъиялде рахараб маха байбихьанила дол гӀадамаз дов бечедав чиясда данде гаргадизе, досда данде къацандизе, досул адаб тезе. Цинги дос жиндир рахъалдасан доб кинабго каналал къазеги къан, дозда абулеб бугила: «Гьанже нуж рачӀайин, дол цогидал гӀадинан гъиналдалъун, дол ферсал гӀадинан, румал гӀадинан». Цинги азда батичӀила чанго санабаз жодоца гьабураб захӀмалъи къварилъиялда гьабураб гӀуцӀиги даз гӀадинан. Цинги азда батичӀила дов жодое кумек гьабулеб букӀарав чиясул кумекги, жал гьуркьур хутӀанила. Гурищха? Гьеб жакъасеб къуялъ нилъер бугеб ахӀвал-хӀал, бусурбабаз. Гьеб гӀажаиблъи гьабизе ккараб жо гьечӀо. Амма къасе руйзегӀан нилъеца 120 проценталдагицин диналда тӀадчӀи гьабулеванани, нижеда абизе кӀула, ишкал гьечӀого неца абиларо 80 процентин абун, бусурбаби цогидаздаса къасе руйзегӀан церейине рукӀа. Гьелъ нилъеца исламияб дин лъазабизе ккола, бичӀчӀи тӀалаб гьабизе ккола, херав вугин абун тӀубаларо, хӀалтӀудав вугин абун тӀубаларо, рес гьечӀин абун тӀубаларо. Нилъеда бихьана, руччабаздагицин машинабиги рачизе лъана, хераздагицин айфоналги хӀалтӀизаризе лъана. Гьебщинаб жо лъалел чагӀаз Суратул ФатихӀаялда бугеб анкьго аят лъаларин абизе бегьилищха? Бегьуларелъидал, нилъеда лъазе ккола жакъа нилъеца рачулел гӀузраби къиямасеб къуялъ Аллагь цоцин къабул гьабуларевлъи. ГӀузрабиха. ГӀемер нилъее хӀужжаялъе рачизе чи рукӀиги. Мисалалъе бусани, Гималай мегӀералда тӀаде рахула гӀадамал цӀаруе гӀолохъ. Цинги дов дове тӀаде вахаравин абураб гьагъаб цӀар жиндие щвезе гӀоло. Аллагьас гъов чи вачиларищ хӀужжаялъе, машгиталъул мадугьалихъги вукӀун какде вачӀичӀев чиясе гӀузрабиги рачун вугев, Гималаялда дав инвалид вахараб маха чанги инвалид вахаравлъуве, цинги машгиталъул мадугьалихъ вуго, дуда гьанивейищ вачӀизе кӀоларев анин абун. Бачиларищха? Бачизе бугелъидал, гьелъ напсалъ нилъее гӀемерал гӀузраби рачула. Напс буго нилъеда кутакаласан гурхӀараблъун хӀалеб жо. ГӀемер-гӀемераб жо бицула гъолъ нилъее, дабгӀаги квачараб маха абула гъолъ нилъеда, дурила заманги ун бугила, херлъунги вугила, къватӀиб гьуриги бугила, унтизе бевула, рукъу чӀайилан абун, нилъеда ккеларищха унгугуйин абун. Амма дов машгиталда жанив вукӀарани, нужееха, я дие, нилъеца бичараб цо жоялъухъ гӀарац кьезе бугев чи рукъу чӀезе рукӀарали? Нилъеца напсалда абизе букӀана, додинав клиент кӀиабизеги щоларо, хӀали-балица гӀарацги бусун вачӀарав дов. Гьаб заман буго хияналъ гӀемераб заманги, жакъада виччан танани, метерисала щвечӀого вукӀизеги бегьула, цо дица ният гьабилин досухъейин абуларила. Гьеб абуна аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, машгиталде цинги вачӀарав чиясе щулеблъи лъалеб букӀарав анани ракьа тӀад бугеб гьан, дагьа-макъа ракьа тӀад бугеб гьан, гӀадамалила хъурщунги рачӀинанила машгиталде, хъурщунги. Гьелъ нилъеца гъоб дин цо тӀаса-масаго тезе бегьулар. Гьелъ кинабго жо хӀаракат бахъизе ккола лъикӀал чагӀазда нахърилълъун нилъеца гьабизе. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, жинцаго чӀужу ячана чанги. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, жиндирго ясал ригьнаде кьуна. Балагье, кин аварагас гъол кьурал, кин аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, жинцаго рачарал, нилъ гъозда нахърилълъине бегьуларищ? Аварагас гьабунищ обручальный кольцо балеб къо абун, ГӀали асхӀабасе, радияллагьу гӀанхуясе, цинги ФатӀимат кьулаго, радияллагьу гӀанхӀа? Аварагас гьабуни цинги алъие батӀие банкетный зал, гъосие батӀие банкетный зал гьабурабиле? ГьабичӀо. Гьаб кинабго жо ккола нилъехъа мани-мани гӀарац гӀемерлъиялъул бугеб пайда. Унсукулиб мадраса рагьулеб къо букӀана гъоб. Мунагьал чурав ГӀабдулгъафури МухӀаммадие цо суал бачӀидал гӀадатаздасан дос цо цӀакъаб мисал бачана. Дос абуна, доб бихьин хӀамайила нахъа рукъовги тун, кӀалцӀиги кьун, хьихьараб мах цоллъулила доб. Цинги букьалъул гъалдиги рагьун биччараб маха кӀиябго гӀинги бурхун, нахъасан гьаркьалги риччала, кьурулъ гӀодобеги кӀанцӀулин аб. Жакъасеб бугеб гӀаламалде ккараб унти гьеб буго. Аллагьас нилъее нигӀматал цоллъизе кьураб гурелъидал ругел, Аллагьас нилъее кьурал нигӀматал руго нилъеца шукру гьабизе. Гьеб нилъеда кӀучезе рекъоларо, вацал. Гьелъ букьараб жоялъулъ нилъее мисал бу аварагасда саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда нахърилълъиналъулъ. ГӀолохъабазе буго мисал. Бале, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас гӀолохъанлъи кин тӀамураб? Ал-Имаму Гъазалияс ИхӀялда хъвадулеб бу, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас цинги цо ясда ГӀабдурахӀман бни ХӀамса абун гъосда гьоркьоб даран гьабураб заманиялъ гъос асие кьезе букӀула жо. Гъо кьезе букӀигун цадахъ пуланаб къутӀи гьабураб бакӀалда лъабго къо бала аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас гъосухъ балагьун, къутӀи цӀунун. Хадув вачӀидал гъос абулеб буго гъосда: «Лакъад шакъакъта гӀалайя, я фата, дуца жиндие захӀмалъи гьабунила, ле гӀолохъанчийин», – абун. ИсмагӀил гӀалайгьиссалам Аллагьас жиндие къутӀи тӀубазабулев абун сифат гьабурав 22 къоялъ балагьун чӀулев цогидасухъ къутӀи гьабураб бакӀалда. Жакъа нилъеда гъол кӀучула, Америкалда рагӀулила пула-пуланаб къутӀи, Германиялда рагӀулила, германиялги американцалги лъала. Гурищха? Как будто нилъер исламалда жаниб щибго букӀичӀеб киниги къутӀи тӀубазе. Исламалъул тарихалъул авалалда яхӀги букӀана, ничги букӀана, цоги-цогидабги букӀана, цинги къутӀи тӀубазабиги букӀана, гьедин гуреб анани къукъаб заманиялда жаниб, цинги ха бусурбаби гурел чи исламалде рачӀизе рукӀани, кидавцин рукӀичӀо. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьелъ авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам гӀолохъанаб махалъго, жеги авараглъун вахъизегӀанго къурайшаз гъосда цӀар лъун букӀана Аминин абун, бужаравин абун. Гьелъ дов КагӀба биххизеги биххун, чӀунтун букӀун, жодоца дов бан хадуб ХӀажару Асвад лъеялъул дагӀба ккула лъица лъелеб, щиб къабилаялъ лъелеб абун, рагъудегицин ине букӀула гъозул иш. Гьанже гъозул пикру ккула тӀоцебе, цинги гьаб Масжидул ХӀарамалде жаниве лъугьарав чи тӀамийила гъов лъезейин абун, авараг лъугьула гъуве жаниве, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Нилъеда гъолъ щибха малъулеб? Нилъеда гъолъ малъула случайность абулеб жо Аллагьасул гьаб дуниялалъул низамалъулъ букӀуларо. Случайность букӀуларо рагъ, случайность букӀуларо землетрясение, случайность букӀуларо цинги ха кӀикӀундери пихъ цӀуре, случайность букӀуларо нужер гьаб мухъалъул капустан цӀуре, доб цо суна цӀурараб кини гурищха? Случайность Аллагьасе не бывает. Амма нилъеца абулаха случайностилан, гурищха? Вагьлаха цо гӀажаибаб жо лъугьанилан. Нилъ балагьизе ккола гъолда нахъа щиб бугищали, гурищха? Щиб гъолъие сабаб ккарабали? Нилъ Аллагьасе мутӀигӀлъулел ругищ, мутӀигӀлъулел гьечӀищ? Гьеб нилъеца хал гьабизе кколеб жо. Нуеца хал гьабе, авараги гьоркьов саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам УхӀудалъул къуялъ щиб цинги ха балагь рещтӀичӀеб асхӀабзабазда тӀаде. Авалалда асхӀабзаби бергьулел рукӀана, аварагас дура гухӀда тарал дол руматазда чӀуречӀулезда абуна, жал бергьулел ругониги, къулел ругониги, нуеца гьаб бакӀ тугейин абун. Хадуб цинги рагъ лъугӀарабин ккезе ккун бакӀарулеб гъаниматги бихьидал, цо-цо ккун байбихьана дол рещтӀизе, дозда тӀад тарав бетӀерги ахӀдулаго, разияллагьу гӀангьу, ле, нуж рещтӀуге, аварагас абун букӀичӀищ, бергьулел ругониги, къулел ругониги рещтӀугейин абун. РещтӀана дол. Гьадаб бакӀаласан вачӀана Халид бин Валид тӀаде, гьадаб аварагасул амру тараб бакӀаласан. Доб кӀикӀундере цӀуре гӀадинан, гьаб мухъалъе цӀуре гӀадинан, цоги-цоги бакӀал гӀадинан, цинги балагьалъукье лъугьулел ругел, гьадаб бакӀаласанги вачӀун Халид бин Валид, радияллагьу гӀангьу, исламалде вачӀизегӀан, бергьулеб букӀараб цинги аварагасул аскар, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, ва билгӀакса сверан. цинги ХӀамзат чӀвана, радияллагьу гӀангьу, цинги МусгӀаб ибн ГӀубайр чӀвана, радияллагьу гӀангьу, цинги аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда, ругъун лъуна, хадуб цинги жал долдаса хадуб Мадинаялде нахъ руссидал, аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, нилъила гьанже рахъизе ругила Макка бугеб рахъалдехун. А Къурайшазда рекӀеда букӀараб буго Маккаялдаса гьужумги гьабун, цӀидаса Мадинаялде асхӀабзабазул аслуго тӀагӀизабиз. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, абула, метерисала жалгун цадахъ гӀадан чиги вахъугейин абула. Гьадав УхӀудалъул рагъалда рукӀарал гурел чи. Цинги аварагасе мутӀигӀлъун, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, асхӀабзаби рахъула, цо ругъун лъурав, цо гъеж къутӀарав, цо бухъ къутӀарав, аварагасе мутӀигӀлъун ругъналги рухьун, пашманлъун, Аллагьасда цере хӀелун. Доб цинги ХӀамраул Асад абулеб бакӀалде щведал, доре щведал аварагас абула, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, цӀаял ракейин абу гъоздахъ, цӀаял ракейин. Цинги дов къутӀун улев цуяв Маккаялдехун дандчӀварал къурайшазда абула гъос, вахӀила, дуниял гӀалам цӀураб буги бачун МухӀаммад вачӀин вугила, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нужеда тӀаде гьужум гьабизейинан. Аллагьас хӀинкъи рекӀеде ккезабула къурайшал, къурайшал нахъги цӀала. Гьелъ авалалда бергьуй рукӀана, малъараб гьаби тана, балагьалъукье ккана, кӀиабизеги аварагасухъ гӀенеккана, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасухъ, гьадинго дурани ракарал цӀаяз Аллагьас хӀинкъи рекӀеде ккезабуна къурайшазул мушрикуназда жаниб. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, вацал. Гьел къварав чи къун вукӀизе ккола. Дов къулев чи къун чӀечӀунани, досда жиги-жиги гӀемер щулел гӀадатги букӀула, гурищха? Мун бергьарав вугоилан тула цӀудурав чияс. Жакъасеб къуялъ нилъеца Аллагьасда данде дагӀба балеб бу чӀухӀиялъул рахъалъ. Аллагьасда данде дагӀба балеб бу къуваталъул рахъалъ. Гурищха, нилъехъ балараб мах. Аллагьасда данде дагӀба балеб бу как будто нилъ ругел гӀадин цо разакъал, ризкъи кьулел чи. Аллагьасда данде дагӀба балеб бу как будто цин нилъ ругел гӀадин кинабниги жо гьабулев чи. Гьелъе цо мисал бачилеца нужее. Ниж хӀежалдаса нахъ руссулаго, самолетазда эбеде рачарал сон букӀана дохъ. Иорданиялдаса рекӀизе ккола ниж самолетал эбеде. Гьанже дура Иорданиялда чӀун вугеб махалъ, дун ккана цо лъабго бахълъуласда гьоркьовех. Дунги цоги бахълъулавги гӀенеккун вуго, кӀиго бахълъулас бицулеб бу цоцадехун. Пуланав домаха вукӀарав президентас пуланав тулагӀула жиниго бакӀала, пуланав тулагӀула гъо-гъосул щивлаго приёмный сын рагӀула, гӀемер жо бицулеб бу. Гьанже дов аскӀов вукӀарав бахълъулас лъикӀаб хӀалалъ гӀенеккизеги гӀенеккун абуна гъоздехун, лейил гьемах ундиб Аллагьас гьабизе жого хутӀун гьечӀогури хайлан. Гурищха? Нилъер гъодин букӀулаха, нилъерго истинтажал рукӀула, нилъер рицулел, гьабулел, тулеб, хӀакъикъаталда дов кӀиясго бицаралъул цониги жо хӀасуллъизеги хӀасуллъичӀо. Нилъеда гъодин ккола гъоб, нилъецин гъоб гьабулеб, нилъецин гъоб кинабго билълъинабулеб абун, амма нилъеда лъазе ккола Аллагьас цинги гьабичӀунани, Аллагьас билълъинабичӀо нилъеда щибго гьабизе кӀоларелъ. Мисалалъе босани, иммунитет абун жо бу инсанасда жаниб буго. Щиб жо гьеб иммунитет? Гьеб иммунитет абулеб жо бу Аллагьасул фазлу, цӀубха. Гьеб иммунитет Аллагьас тӀайзабунани, къасеруйзегӀан букьараб унтия чи хвезе бегьула. Чан гьечӀев чи, цинги къед гӀадинасев сахлъи букӀарав, къасеруйзегӀан вегизавурав, къасеруйзегӀан ракунти батарав. Ще? Щегурелъул Аллагьас дов иммунитеталда абун стоп чӀайин абу. Чан гьечӀев чи бусада вукӀарав 30 суналъ, 50 суналъ, амма гьадаб бусада вугониги Аллагьас досие гӀибадат гьабизеги кьураб, гӀакълу-лъаялдаги цӀунарав, Аллагь рехсезеги виччан тарав, гьадаб бусада гьадабщина заман баниги, Аллагьас досие халатаб гӀумруги кьурав, хӀакъикъаталда дов мустахӀикъав вукӀун вугеб хӀалалъ доб иммунитетги далъун хвезе. Ругури гьединал. Гьеб нилъеца хал гьабизе кколеб жо, вацал. Гьеб нилъеда бичӀчӀизеги ва гьединанго лъази къварагӀулеб жоги, лъази къварагӀулеб жоги. ХӀакъикъаталда сундулъго аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул бокьараб пишаялъулъ буго чанго нус-нус томал хъвазе жо. Нуеца хал гьабе, бищунго захӀматаб къо букӀана аварагасе саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасе ТӀаифалде араб къох. Гьеб къурайшазул мушрикуназ зулмуги гьабун, ТӀаифалъул гӀадамаз ислам бусиялде хьулги лъун аравги вукӀана. Хьулги лъун аравги вукӀана. Хасго Абу ТӀалиб хун хадув, Хадижат радияллагьу гӀангьа хун хадув, жиндида бихьараб захӀмалъиги цӀикӀкӀун. ТӀаифалъул гӀадамаз тӀаде гамачӀ базе тӀамуна жодорго ахӀмакъал, гьагал, лъимал, руччаби. ТӀаде гамачӀ базе тӀамуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, гьал ТӀаифалъул гӀадамазе квешаб дугӀа гьабичӀо. Квешаб дугӀа гьабичӀо. Аварагас гьабуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, дугӀа: «Аллагьумма гьдигьим», БетӀергьаналла, дуца гьел тӀуритӀе, «фа иннагьум къавмун ла ягӀламун», гьел ругила къавм лъалареб. Нужеца хал гьабе жакъа нилъер кӀиго диналъул вацасда гьоркьоб жо ккани, нилъеца рикӀкӀичӀеб нахъе цеве дугӀа тулеви? Я, малидалъун вачӀагийила, балагьазукье ккагийила. Гурищха, нусго батӀияб жо рикӀкӀичӀев толаро. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, мушрикуназе гъоб дугӀа гьабичӀох. Нилъеца жакъа бусурбабазе гьабулеб дугӀа. Гьагъал ТӀаифалъул гӀадамал хадуб Мадинаялде рачӀулагъ, ТӀаифалъул гӀадамал. Мадинаялде рачӀула гъол, ислам лъазеха щиб жо гъобин абун. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, гъозие масжидалда жаниб чӀвала чадир, масжидалда жаниб. Щегъо масжидалда жаниб чадир чӀвараб? ТӀуцебесеб иргаялда гъозие рахӀат хвечӀого букӀизе. КӀиабилеб иргаялда гъозда бихьизе букӀизе бусурбаби щал чи ругилан. Машгиталда жанир рачӀидал цоцал гъоз гьабулеб адаб-хӀурмат, масжидалде жанир рачӀидал гъозул цоцадехун бугеб гьуинлъи, масжидалде жанир рачӀидал гъозулха бугеб цоцадехун ракӀцӀай, берцинаб тӀабигӀат. Бугулидаса хадув кӀиго нуха хӀетӀе хисулаанила аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, свакан, гъозда жинца исламияб диналъул бичӀчӀи гъозие кьулаго. Гъоз ахиралда ислам бусараб буго гъоз. ХӀакъикъаталда гъозул ислам къуватабги лъугьараб буго. Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, накъуллъун хадув гӀемер чи исламалдаса руссидал, Маккаги Мадинаги, ТӀаифалъул гӀадамалги магӀадин чӀарал руго, кьуризе кьуричӀох, магӀадин чӀаралги руго. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, вацал. Гьелъ кӀванагӀан нилъ рукӀине ккола нилъеца аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, гӀумру лъазабулеллъун. Кинагъо рахӀму бугев вукӀарав, цинги гьединго батӀалъи гьечӀо гъосда нахъ рачӀарал хулафал, гьединго гъосул ирсилал. Гьелъ абула: «ГӀинда зикри салихӀина татаназзалу рахӀмат». ЛъикӀал чи рехсеялда аскӀоб Аллагьасул рахӀматал рещтӀулин абун. Гьелъ бу Сайфулла Къадияс, къуддиса сирругьу, тӀухьдузда хъвалеб, цинги кутубул къавм, къавмалъул тӀухьдулила, жунду мин жунудиллагь, гьел ругила Аллагьасул буяздасан буял. БатӀалъи гьечӀеб аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, гӀумру, батӀалъи гьечӀеб асхӀабзабазул гӀумру, батӀалъи гьечӀеб имамзабазул гӀумру, батӀалъи гьечӀеб вали-шайихзабазул гӀумру. ХӀакъикъаталда нилъ рукӀине ккола нилъеца гьеб лъай тӀалаб гьабулелъул. Лъай тӀалаб гьабулелъул, тӀухьдул цӀализе ккола. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Ниж дура курс лечениялъ Россиялда ругел заманиялъ, дова больницабахъ букӀулеб бугоан библиотека. ГӀемер цӀалиялъ гьезел тӀухьдул хӀулун, обложкаби хвезарун рукӀан. ГӀемер цӀалиялъха. Цо кӀиго гӀурусав вукӀана дун вугеб палатаялда жанив, къулан гьел чагӀазул тӀухьудаде къулун. Щиб жо гъоб? Цо щибилего детективилан жо. Гьел жал цӀалулех. Нилъее жакъа Аллагьас кьун буго кьер-кьераб квен, нигӀмат. Цинги ха, нилъерго мацӀалегицин переводги гьабун буго. Гьеб мехалъ гӀаги тӀехь цӀалуларого нилъ рукӀизе бейлищ? Нужеца хал гьабе, цинги доб мехалъ цо тӀехь кьураб мехалъ, цинги ха, гӀака кьураб гӀадин вухулаан чи. ГьедигӀанги ха, дов ана къанагӀатаб заман. Жакъасеб къуя тӀухьдул руго цӀалулев чи дагь гурун гьечӀо. ТӀехьги цӀаличӀого лъай чиясе щвелищ? Интернеталда жанив ваккарун лъай щоларо, гъуба бетӀер сверула гъуба. Цуяс гьадин бицун, цуяс додин бицун, цуяс гьадин бицун, цуяс додин бицун. Цуяс абула гьанкуне бегьуларо, цуяс абула гьанкуне ккола, цуяс абула гьанкуне бегьуларо, цуяс гьанкуне ккола. Цуяс абула капустадулха гъоб цинги соленье лъикӀаб, цуяс абула лъикӀаб буго. Гурищха, кӀиявго хавлема мун гьуркьу ккутӀула, мун щибабил лъаларго. Гурищха, ТӀехь цӀализе ккола, тӀехь. Гъоб тӀехьги доверенный, цинги божилъи бугел чагӀазулги букӀизе ккола цӀалулеб тӀехь. ХӀасан устарас, къуддиса сирругьу, «Аль-Буруджу Мушайядаталда» хъвадулеб буго, бокьараб тӀехьила гъов муаллиф, хъвалев чиясул баракат букӀуйла гъов тӀехьалда жан. Чанги чӀехӀе-чӀехӀиял томазул тӀухьдул руго гьитӀинаб брошюркада лъураб, цинги баракат лъечӀеб. Гьеб буго Ибну ХӀажар Гьайтамияс хъвалеб «Фатавал ХӀадисиялда» жаниб, исламалъул тарихалда рахъарал гӀалимзабазул цӀаралги рехсон чӀехӀе-чӀехӀиял томал хъварал, дозул гьел томазда лъечӀеб баракат лъунила Аллагьас СагӀдуддин Тафтазаниясул гьитӀинаб брошюркалда. Гурищха? СагӀдуддин Тафтазаниясул. Баракат букӀизе ккола цӀалулел тӀухьдузулги. Нужеца хал гьабе, фикъиял тӀухьдул русанани, щай Аллагьас баракат лъураб, цинги ХӀашияту Ибну ГӀабидиналдаха, хӀанафи мазгьабалъул 10 томалъул тӀехь. Кинабниги хӀанафи мазгьабалъул гӀалимзаби жанир руссулел тӀехьги бугъоб ахиралда хъвараб бугониги. «ФатхӀул Исламалъул» гӀалимзабаз абулан гъолъул фагьраса, нахъа бугеб гьагъаб содержание цӀалунги гӀалимчи вахъулин абун. Щай лъураб? Щай гурелъул жив Халидул Багъдадиясул цинги мурид вукӀиналъ. ГӀусманиюназул давла бугеб маха витӀула гъов ГӀиракъалде, Халидул Багъдадиясул атбагӀалги цӀикӀкӀун, гъос переворот гьабизе гурин гӀусманиюназе абун. Ав Ибну ГӀабидин витӀула дове, дов щив чийиле лъазех. Ибну ГӀабидиница макъалаталда хъвалеб буго, разияллагьу гӀангьуяс, жив ГӀиракъалде щведалила жинда жиндихъ бугеб гӀелму Халидул Багъдадиясухъ бугеб гӀелмуялда данде ккун тӀири гӀадинасеб жо гуни батичӀин абун. Жив Багъдадалдаса нахъвуссанила, ай накъшубандияб тӀарикъатги бусунх. Шамалъул ракьалда вабаъ рещтӀараб заманиялъ Ибну ГӀабидиница Халидул Багъдадиясда абула, жиндайила нулъ макьилъ бихьанила ГӀусман асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, хвезеги хун гъосда тӀаде жаназа гьелъул как балевин абун. Халидул Багъдадияс абула, гъосда жив вугила хвезе вугев чиги, жив гъосул наслуялъул вугила, тӀаде жаназаялъул как дуцаги базе бугин абун гъос абухъе ккезе ккола. Гьелъура баракат буго, ай, цинги Ибну ГӀабидиналда гъоб. Щай баракат лъураб Ибну ХӀажаразда? Цинги гьединго Ибну ХӀажаразда тӀад хъвараб ширванабазда. ХӀасан устарас хъвалеб буго, къуддиса сирругьу, Сайфулла Къадиясухъе. Цинги ХӀуцуса Нажмуддиниги асуги гьоркьоб цинги ха диспут ккараб заманиялъ, гъос жиндихъе хъван бачӀанила, накъшубандияб тӀарикъаталъе жинда аслу лъаларин, амма гьев Ибну ХӀажарни эзаса вукӀанин тули жинцайин абун. Сайфулла Къадияс хъвадулеб буго, гьев Ибну ХӀажар эзаса вукӀи гӀеларищила нилъе. Живго Нажмуддин вацас, ГӀабдуллатӀифица вацасухъе хъвараб кагъат буго, жинца тасаввуфалъул нух кквеялдалъун ккунгутӀиялъ, Нажмуддин киназего мунагьал чураги цо хъачӀав, цо гӀебеде витӀарав чиги вукӀарав вуго. Цинги досухъ цӀалулев вукӀун цо мутагӀалимха. МутагӀалим. Цинги Ибну ХӀажар цӀалулев заманиялъ ГӀабдуллатӀифидалъан досул чӀухӀиги жуги, дов ГӀабдуллатӀифица, даража тӀадегӀан гьабеги жиндир, дов мутагӀалимасухъе кьула ГӀали Шабрамул сабихъ. Дов кьула досухъе балагьизе, гьуниса суалалги харалагьун кьейин досейин абун. Цинги дов вукӀула дов суалазе жавабалги киса-кирего, цинги жиндида жаваб кьезе кӀвечӀого вукӀула дов, щиб киниле лъаларого, кинде гьасухъе гьаб щванайин абун. Цо къоялъ хадуб хал ккурума гъосдагъа ватула гъоб тӀехьги цебе ккун, гъос гъосда абулеб мунила, цинги ха пашшулев вукӀун гьечӀила мун, кӀвашшулев вукӀун вугин абун. Дуда. Гъодинан цо гӀебеде витӀарав чи вукӀар Нажмудин, сунцав гъодин гьавурав, тасаввуфалъул нухалда гьечӀолъиялъ. Гьел тасаввуфалъул нухалда вугеб маха чи лъугьула нах бахъараб панкъ гӀадинах. Гьеб буго Закариял Ансарияс хъвадулев, цинги ха, Аллагьасул нухалде лъугьарал гӀадамалгун дандчӀвачӀев чийила, панкъалъул мисалалда вукӀуйла нах тӀад бахичӀеб цо хъитӀаравин абун, гӀебеде витӀаравин абун. ХӀакъикъияб гӀубудият чиясе щвезе кканани, рес гьечӀо дов чиясул радал бакъанида жинца гьарулев вирдал рукӀичӀого, Аллагьасул рахъалдасан жинца бусулеб лъикӀал чиги гьоркьор ккун энергия букӀичӀого. Нилъеца жиб-жиб къуй телефон зарядкалда чӀвала, амма живго зарядкалда чӀвазе лъалев чи вугевищ? Я, гьечӀо. Телефон чӀвалалъул зарядка лъугӀулев вугилан абула. Нилъерги ха гъодинанго зарядка лъугӀулеб. Мех-мех гъол лъикӀал чагӀигун гӀодов чӀезе ккола заряд бусизе. Мунагьал чурай инсуца бицулан, цере дов коммунистав заманиялъ мажлисал рукӀулан, муридзабазухъа жакъани дура гъуба, цо-цо къукъаха, общий гьаб нилъеца гӀадни гӀатӀидго гьабизе, цинги биччачӀониги хӀукуматалъ. Цинги Сугъралъа вукӀарав АхӀма абун кӀудияв мурид ШугӀайбу Багиниясул цоги муридги рекӀеда гьечӀо, дов кӀиясда гуркьу кканила жив кьийизе цо мажлисалза сордубан жал ругел заманиялъ. СордуйнагӀан макьуги щвечӀилавна мунагьал чури Исуца жиндие кидаго хӀалтӀулел ракӀги букӀанинавун. Гъодинал гӀадамал рукӀула зарядал нилъее кьулел. Гъол гӀадамазухъе ине ккеларищ? Гъол гӀадамазухъе цинги ха тӀадегӀукье щвезе ккеларищ? Цинги гьемаха чи лъугьулаха хӀакъикъаталда жиндир духовный рахъ бацӀцӀадав чи. ГӀелмуялдаги досул баракат букӀула, кӀалъаялдаги досул баракат букӀула, даран-базаралдаги досул баракат букӀула, сундаго баракат букӀула. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Мисалалъе бусан, имам Малики мазгьабалъул тӀехь буго Мухтасару Халил абун. Гьелда тӀад буго кинаниги тӀухьдулха, кинаниги тӀухьдул руго гьелда тӀад, кинаниги шурухӀалги гьелда тӀад руго. Досие доб баракат киса щварабин абунани, ал-Имаму ШагӀранияс хъодулеб буго цо къуялъ, жинди тӀарикъаталъ устарасухъе индал устарги рукъов ватичӀого, муридзабигун цадахъ цо бакӀалде ун, досда дов устарасул туалет батанила цӀун. Бусун цинги корзине, дома корзине кинаха вукӀине, жакъа гӀадин ведро гуреб, жакъа гӀадин бучка гуреб, гьадаб корзиналде жанибе чӀван-чӀван гьадаб кинаб чуруклъиги къватӀибе чӀехьун бацӀцӀадабун досда туалет. Дов хӀалтӀи досул бихьидал тӀаде вачӀарав устарас досие дугӀа абунил Аллагьас гъосда баракат лъейин абун, гьедин лъурав жо бугила гъолда баракатин абун. Ва гьединанго ширванаби русе, Ибну ХӀажаразда тӀад хъварал ширванаби. Ширванаби хъварав чи ву дагъистанияв, дагъистанияв, жинца Маккаялда гӀумру гьабун дува хварав, цинги ГӀабдулхӀамид Ширвани, ШугӀайбу Багинияс тӀабакъаталда рехсулев вуго чӀехӀиял накъшубандиял тӀарикъаталъ устарзабасан вукӀанин абун, гьединаб букӀула баракат лъулеб жоялда жаниб. Даран-базаралдаги батӀалъи гьечӀо гъоб, гӀелмуялда батӀалъи гьечӀо гъоб, сундулъго батӀалъи гьечӀо гъоб, Аллагьасде гӀагарлъун гьабураб жо кинабго баракат бугеб букӀун. Гьеб нилъеда бичӀчӀизеги ва гьединанго лъазе къварагӀараб жо. Гьеб кинабго аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул гӀумруялдасан бусарабги ккола гъоз гъоб. Къуръан-хӀадис абун ахӀдезе кколаро, как будто имамзабаз гъов зудуса бусараб киниги. «Иза сахӀал хӀадису фагьува мазгьаби» абун цо-цоял гаргайзе лъугьулел киниги, асда гурони гъозда тӀукӀал хӀадис сахӀихӀияб, сахӀихӀияб гурел лъалеб букӀинчӀеб киниги. Ал-Имаму Нававияс хъвадулев вуго МажмугӀалъул авалалда хъвалеб буго гъос гъох. «Иза сахӀал хӀадису фагьува мазгьаби» абун чи кӀалъазе ккананила, хӀадис сахӀихӀаб бугун гьеб жиндир мазгьаб бугин абун, гьев чиясе кӀиго шартӀ къварагӀулел. ТӀоцебесеб шартӀ гьесулъ букӀине ккол, гьев вукӀине ккола ижтигьадалъул даражаялде щварав чи. Жакъа нилъер хӀадис абун кӀалъазе ккан ижтигьадалъул даражаялде щварав чи Дагъистаналдаго гьечӀевлъидал, гӀараб улкаялдаго вугойищха? ГьечӀевлъидал. ГьечӀеб мехалъ нилъер рес букӀуларо имамзабазда нахъ рилълъинчӀо. КӀиабилевги гъов вукӀине кколила гъов ал-Имаму ШафигӀиясул кинаниги тӀухьдул цӀаларав чи, дир рагӀуе къимат кьезе кканани, цин кинабниги дир рагӀи изучать гьабизе ккеларищ гъос? Щибго гъовги изучать гьабичӀого, цо кӀалги бусун дица букӀараб жоялъе къимат кьезе бегьулеби? Бегьуларелъидалха. Гьеб кӀиябго шартӀ жакъа чамасулъ бугеб, гьедин кӀалъазе кканани, гьечӀеблъидал. Гьелъ нилъеда лъазе ккола имамзабазги, гьединанго чӀахӀи-чӀахӀиял вализаби, шайихзаби рукӀа гъозги кинабго аварагасдасан жодоца бусулеблъи, жододасанго жодоца жоги абуларелъ. Гьеб буго Бусирияс байтазда жаниб хъвалеб: «Ва куллугьум мин Расулиллагьи мултамисун». Гьез киназго аварагасдасан бусулила: «Гъарфан минал бахӀри ав рашкъан минад диями», жодор даража халабун цо-цояз дангъура цӀунцӀун, цояз кӀалалъ гьекъунх, Аллагьасде жал гӀагарлъиялъул нухалда. Мисалалъе бусани, Халиду Багъдадияс жиндирго уровеналда, Имаму Раббанияс жиндирго уровеналда, МахӀмуд Афандияс жиндирго уровеналда, хадур ругел устарзабаз жодор-жодор уровеналда, амма киназго аварагасдасан бусулеб буго, нилъееги аварагасдасан бусун кьулебги буго гъозгъох. Имамзабиги батӀалъи гьечӀо фикъиял, гъозги жододасанго гъо бусулар. Нуеца халабе, имам Малики рагӀиги нахъе рехун, дун салафияв вугилаги абун чи хӀадисаласан кӀалъазе лъугьанани, цинги ахир заманиялъ ватарав авищ вуго салафу салихӀунав, цинги имаму дарил гьижра абун цӀар лъурав имам Маликищ вуго, Мадинаялда гӀумру гьабурав салафияв, кинав гьари вуго? КӀалажу абуни гӀолебищ? Гуриша. Жакъа вилълъинеги вилълъун цоя жиндав Гагаринилан цӀар лъулев космонавт вахъулев васул вахъуларелъин. Букьа-букьара жо абулеб заман буго аб. ГӀабдалзаби гӀемераб заман буго. Цо психический больницалда вукӀун вукӀиги дагӀбадилав. Цояв жив авараг вугинавха, жив авараг вугинав. Ав цояс ав муг мун авараг гьечӀин, ав цояв вугин, ав цояв гьечӀин. Гьанже тӀаде вачӀарав тухтерас ав муг ав цоясда гьечӀин абулесдаха, я ва живго тен гьев, живго тен гьевинамха, щейинде къварагӀунги дагӀба бугейилан, гъо гьечӀин абулес ав муг астехунха, гьечӀин гъовил аму жинца витӀичӀин гъовиланха, аста жуго Аллагьилан ккунха. Гьаб заман гьеб заман бугоха. Цониги чиясе гӀабдун салихӀ вукӀизе букьун гьечӀо, гӀабдун салихӀ. Гуриша, гӀубудият букьун гьечӀо. Кинавго чиясе къварагӀун буго показательный жал гьаризех. Показательный жал гьаризех. Сабуни абун гӀалимчи вуго. Хвана мунагьал чурагин жиндир. Жив Кувейталда вугев заманиялъ бугули какдаса хадуха жал рукӀанила чай гьекъулел. ГӀабдуллагь МутӀаввагӀ абун Кувейталъул цо машгьурав чиясул дова. Цо молодой вас лъугьанила гьанже университет лъугӀарав абулев чӀухӀдаризе лъугьанила жуго вихьизавизе. Ас абулеб бугила, цинги аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул кӀваш бацӀцӀадаб букӀиялда жинца инкар кколарин, амма авараг тӀаде кӀващанин абураб жо бичӀчӀуларин жинда. Авараг тӀаде кӀващанин, цо кибинеб хъван бугеб? Ва СахӀихӀ Бухариял жанив вугев, гьар бихьизе бусен, кин вугеб? Гьанже гъуба дов аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас кварчӀанибги лъун гьитӀинаб лъимер табаввала гӀалайгьи, ай аварагасда тӀаде кӀващанин магӀна гьабизе кколеб жо ас авараг тӀаде кӀващанин магӀна гьабуха. Дудах. Гьедин-гьедин гӀемер-гӀемерал гӀадамал руго, щибго урибе нух гьечӀев. Гьесан цо мисал бачилеса нужее, гӀурмагь нижего ккараб. Дуниял сверулев вугев гӀемер жо ккечӀо вугев хутӀуларелъидал. Ниж Сириялда ругел заманаялъ цо нилъер расул тӀухде рахъулани чай гьекъезе, чай гьекъезе рахъулан тӀухде. Дуре рачӀулан цинги сверухъ ругел нилъер лъималгих. Гьан цо кӀиго яв вукӀана дуе, цинги цо уркьу-уркьу вачӀулев, гьанже гьаб жигьад абун ахӀдулезулха. Нецц абуна, хадуб бищун ахиралда вукӀарав эмирги азул чӀварав. Нецц абуна гъосда, я вацилан, нецц гъосдаха, гьаб гъазаваталъе имам къварагӀулин, имам къварагӀулин, гъо имамги вукӀизе кколин, динияб, дуниявияб кинабго техника лъалев чи гъоги вукӀизе кколин. Цинги-ха, мисалалъе босани, пуланав цинги-ха чиясда-ха, цин генерал абун вукӀарав, щибин гъосда диналъул лъалев, гъосда щибин лъалев? Гъос нижеда абуна, гъосда техника лъалила, дова гӀарабалъан вачӀарав гӀарабасда шаригӀатги лъалинаб. Гьебила гъозул бичӀчӀиха. Дун вуго асдали гӀажаибаб жо бугин, каки дица чурун, как дуца бан бевулебищинаб. Цо чиясулъ рукӀине кколел шурутӀа микьуясеги бикьун хӀукму бачӀулеби? Неца гъосие насихӀат кьуна, я ваци, мун ФатхӀул Исламалде цӀализе лъугьайин. Гьениб лъабабилеб курсалда бугин усулу фикъ, гӀулуму Къуръан, тариху ташригӀ, кин шаригӀат бачӀараб, кин имамзабаз мазгьабал лъурал, кин Къуръан-хӀадисаласан хӀукму босулеб, кин гъо Къуръан-хӀадис гӀамаб хасаб бугеб. Неца гъосда абулеб буго, мун гъве цӀализе лъугьан, лъугьана гъве цӀализе малъаравун. Лъабабилеб курсала битӀунал предметал цӀалулема кӀилги щун нахъеги рехун, вачӀун ануя нахъги вуссун лъугьана, цинги жив эмирин абун лъугьана. Гьел чи ккана сабаб къуддиса сирру СагӀид Афанди кьвайзавиялъеги. Гьанже гьезда хадур улел бетӀер цӀурарал, гьал нилъерал бачазаги щибин абилеб? Я. Яни гӀабдал цо вукӀизе теха, чӀанаш дуда. Цо гӀабдал вахъарамаха тухумго хадувине кколев гъосда? Семья без урода не бывает абула. Я цо урод вукӀизе теха. Букьун кинавго урод лъугьине кколеви? Я. Кколарелъидалха. Малъараги гьабун вукӀарани, гӀелмуги тӀалабун букӀарани, гӀелмуги лъазабун букӀарани. Жакъа ал-Имаму Малик, разияллагьу гӀангьу, ал-Имаму Абу ХӀанифа, разияллагьу гӀангьу, ал-Имаму АхӀмад, разияллагьу гӀангьу, ал-Имаму ШафигӀи, разияллагьу гӀангьу, нилъеда бихьулеб буго гъоз лъурал усулал, усул гӀелму, нилъеда лъулеб буго, бихьулеб буго гъоз лъурал цинги къавагӀидал цогидабщинаб жо, кинаб жоги нахъе гьабун цо чи вачӀизе ккани, 14 векалъ хадув, щибго диналъул бичӀчӀиги гьечӀев гӀурму, цинги хадув гьанивги арав. Цинги ха, коммунистал заман бугунани, нилъее лъала дов махӀул рукӀа цитаталги припевалги гьаниб машгитал жаниб хӀизбу кьунечӀо. Гьебщина чурагъуриялда гьоркьов вукӀарав чи къасеруйзегӀан дун мухӀаддис вугин абун лъугьараб махалъ, дов цо психический больницалда вукӀарав чияс дун авараг вугин дагӀба баялда гьоркьоб батӀалъи букӀизе рес бугеби? ГьечӀеблъидалха. ГьечӀеблъидал. Гьелъ нуж бица-бицарал хадур ине кколаро, вацалха. Бица-бицарал хадур. Цинги доб загьиралда доз бицулеб ма унгугуйлан ккезе бегьула чангияс. Цуяс абулев дида, цуяс абунила, нуецайин дугӀа абулаго абулин, цинги ха, цинги устарзабазул, цинги аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, устарзабазул баракат, шафагӀат, рахӀмат пуланасе щвезабилан. РахӀмат Аллагьасугуни букӀулевщин. Дун вугев Къуръаналъул аят гурищ бугеб, цинги: «Ва ма арсалнака илла рахӀматан лил гӀаламин». Гурищха? Ай, досул шафагӀат, дозул баракат щвезабе, цинги ха, дуда аскӀор дол тӀадегӀанал рукӀиналъ, дур лъикӀал лагъзал рукӀиналъ, мун гьав дур гьав лагъасда гурхӀа Аллагьин абизе бегьунгутӀи бугеби? Я. Гьанже унго ккеларищ жагьилчиясда гъодинан мале ухали рахӀмат Аллагьасугуни букӀуларо, ва бегьилищха? Гьедин-гьедин жал рукӀула гӀемерал жагьилчиясе, мазгабазе ташвишилавла гӀарабазха, мешает гьабуле, замыкание гьабулех. Гьелъ бица-бицаращинаб жоялда нахъине кколаро, бужизе кколаро. Гьеб буго нилъеда лъализе кколеб жо, вацал, бичӀчӀизе кколеб жо буго гьеб. Ва гьелда тӀад нужеца тӀадчӀей гьабеще, нилъеда лъазе ккола Дагъистаналъул тарих жагьилаб тарих гьечӀеблъи. Дагъистаналъул тарих жагьилаб тарих гьечӀеблъи. Дагъистаналъул тарих буго гӀелмуялъ гьункӀун цӀураб тарих. Жакъасеб къоялъги Дагъистаналда тӀухьдул руго нилъер умумуз хъварал гӀарабалъ, жакъа къоялъ чанги гӀараб улкабазда ругел докторзабазда цӀализе лъаларелха. ЦӀализе лъаларел. Цинги Ибну ХӀажарасда тӀад хӀашияби хъварал руго, мантӀикъалъул хъварал руго, Сириялде вачӀарав кьухъа Султан МухӀаммадица дуба нилъер лъималазда абураб буго, къаралазул мухъ букӀанила мантӀикъалъе лебалаб, мантӀикъалъеха, гӀараб логика. Дагъистаналда жаниб бера-берарав гӀелму рагӀалде щварал гӀалимзаби жанир рахъараб бакӀ Дагъистаналъул ракь. Жакъа вилълъинеги вилълъун чияс Къуръаналъул аятги цӀалун, дол къурайшазул, цинги ха мушрикуназда нилъер умуму релълъизари битӀун букӀули? БукӀуларелъидалха. Цинги дозги абулаан жал умумузда нахърилълъуйилан. Ле, дол умумузда нахърилълъарал дол рукӀана агьлу фатра, жагьилаб заман. Цинги ха нилъ нилъер умумузда нахърилълъуйилу гӀалимзабазда нахъ, лъай бугел гӀадамазда нахъ, бичӀчӀи бугел гӀадамазда нахъ, гьелъ усул гӀилмуялъ абула къиясун фарикъун абураб цо жо сравнить гьабулема данде ккезе ккеларищ? Дарвиница инсан маймалакида сравнить гьавурагӀан жо абизе бегьулеби? Я, бегьуларелъидалха. Цинги гьеб жакъасеб къуялъ нилъеда лъазеги бичӀчӀизе кколеб жо, вацал. Букьараб жоялда жаниб, цинги нужеда лъалеб гьечӀо нужеца цӀехе, «Фасъалу агьла зикри ин кунтум ла тагӀламун». Нужеда лъалеб гьечӀони цӀехе. Нужго лъугьайин абун бугеби Къуръан-хӀадисалъеги лъун истинбат аларизе? ГьечӀеблъидалха, нужго лъугьайин абун хъван гьечӀо. Цинги жакъа интернет баккаралдаса цо дагьа-макъаб жоги лъазабун, гьаниб доба гъоб бицараб мехалъ цо-цо лъабкъал гӀадамаз кӀудуги гьавун, гъов чиясда кколев жо Шейхул Ислам абун, Шейхул Ислам гъов кидаго вукӀулар. Гъодинан ккола гъов простой халкъалда. КӀиго соналъ Дагъистаналда цӀалараб мехалъ авалалдаха, 90-й годахъ, нижехъа цояс абун дида, ГӀали-хӀажавила, кӀиго соналъги цӀалайила мун, гьанже дуда гьанже гӀараб мацӀги лъалеб батила, ха бичӀчӀунги батила, гӀоларищила дуейин абун. КӀиго сон. Гьанже ал-Имаму ШафигӀи нуца халабе. Ал-Имаму ШафигӀияс Маккаялда ругел гӀалимзабазухъа гӀелму босана. Цинги ха. Ибну ГӀаббасил мутагӀилзабазухъа гӀунтӀун. Хадуб цинги жив ана Мадинаялде. Мадинаялде жив ана имам Маликихъа босана. Хадуб жив ана цинги ха ГӀиракъалде. Абу ХӀанифа имамасул мутагӀилзабазухъа гӀелму босана. Гьебщинаб жо лъазабурав чи, къурайшияв вукӀигун цадахъ гӀарабияв, цинги 13 цинги ха векалъ цевехун жив вукӀарав, цо риваяталда 18 сон, цо риваяталда ха 10 сон Гьузайл абулеб къабилаялда гьоркьов чӀарав вуго гӀараб мацӀ лъазабизеха. ГӀараб мацӀ лъазабизеха. Щиб абизе, щай гъосда лъалеб букӀун, гъоб жинца хӀалтӀи гьабулеб жо Аллагьасул калам букӀи, аварагасул хӀадис, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасул, малейший жиндихъа ошибка кканани уммат мекъса ккезе букӀун. БичӀчӀулев гури, уммат мекъса ккезе букӀун. Гьелъ ал-Имаму АхӀмад цӀолаца вухулев махалъ, дол чагӀаз абула гъосдаха, я имамила, дуе лъугьулев щивила абула гъосдаха. Гьеб цо рагӀи бижараб буго, бижараб гьечӀо, бижараб бугойин абун чӀо абулеб жо нахъе бусани, дор лъугьулев щивинаб. Гъос абула, гъо гурдунисан къватӀиб балагьинаб. Щайила рихьули, гӀемераб гӀалам абула, чанго нус-нус азазар чих. Гьеб жиндир рагӀи ккезе бугила гъол, цинги ха къусиялъе сабаблъунинавха. Къусиялъе сабаб. Гьелъ цӀалараб букӀан ал-Имаму ШафигӀияс гъовщина нахӀвиги, гъовщина гӀелмуги жинца абулеб хӀалтӀи Къуръан-хӀадисалда тӀад бугеб букӀия. Жакъа нилъее щибго да щиб гьабичӀого, русула цо переводги аварагас амуму, цинги ха Къуръаналда гьадин буго, цинги ха имамзаби малъицаго гьаруларо, цо имамзабаздасан цояв кӀалъазе лъугьараб махалъ, имам Малики мазгьабалъул цӀаларав чияс авму цереса гӀалимзабасан гъосда дур мисал бугин, гӀурул кӀи рикьиялда гьоркьоги чӀун кӀвашулев чиясул мисал гъоб дур кӀваш лъабаб рикьилин дова ккун бугех. Я, лъабабилеб гӀурул букӀуларищха рикьалаби нижер магӀарухъа? Цинги гъоб дур гъоб дуда ккун бугеб лъабабилеб инавха. Цинги гъоб гӀакълуялъул дагьлъи буго. Аллагьас гӀакълу гьечӀев чиясухъе гӀелму ккезе тугеги, гӀелму ккезе тугеги, эс элдалъун гӀемераб балагь гьабула умматалде тӀаде бачӀизе. Гъозул гъиратги букӀана гъозул дин цӀуниялъулъ. Имам Малик, имам АхӀмад цӀолаца вухулев бецав чи вукӀаравго. Гъос гъосда кьабуланила хвеледухъан, кьабуланила хвеледухъан. Хадув гъуваса жив хвасарлъун хадув базаралда ватида гъос абула гъосда, я дир вацила, бигьа мун кьабизе бегьулеб бугичӀищила да. Гъос щибила абули, жинца мун хехго хвезе кьабулеб букӀанила гъоб, цущинаб дуца гъоб бижараб бугинги абун, гӀалам мекъса ккезабиялда хӀинкъун хехго мун хвезе вукӀизе. Цинги имам АхӀмадица дугӀа гьабула БетӀаллагьила, гьас абулеб жо битӀараб батани, гьасул кӀиябго берда канлъи бихьизабейилан, Аллагьас гъосул кӀиябго берда канлъи бихьизабунил. Ва жаниве улавги, имам АхӀмадица абулеб, кӀиго чияс жиндие яхӀ кьунил, цо гьекъарав чиясха, мехтарав чияс абули жинда, имамин, расги ургъела бугин дуца туснахъалъ улаго. Гъаш гьамусун бетӀер къутӀулин дур цо муцӀихъан жани улин, цо муцӀихъа алжаналъ улин. Ва жанив цӀур руго али жинда вихьулев вугичӀила абулев имам АхӀмадица, цӀур руго анила, ва жинда абули имамин абуни, ва жинда, жинцайин жуги бикъун гьаз вухулев вугин, жив мукӀурлъайилан чанго нус-нус цӀалги кьабун гьаз жинда жив мукӀурлъичӀин, витӀаравги вукӀун мун кинин цинги ха мукӀурлъулев азие. ВитӀаравги вукӀун мун кин азие мукӀурлъулев. Бала гъусул жиндир цо къартӀалъухъ валай. ВитӀаравги вукӀунха мун киниха мукӀурлъулев. Жиндие гъов захӀмалъараб мах имам АхӀмадица абула гьабила, дуе мунго ахӀмалъун цингиха вукӀизе букӀичӀуни Абу Хайсамалъун гӀаги вукӀайин, ай гъов цӀурлъун гӀагиха мукӀурлъичӀев. Цинги гъоди-гъодина букӀана гъозул ружулатги къартӀги, ружулатги къартӀги букӀана гъобу жакъасеб къуялъ нилъее къварагӀараб жувацах. Цо формальный бусурбаби абураб жуялъ нилъее гӀей гьабилищха? Рузманалдеги рачӀана, цинги гӀарац щвараб махалъ, ахбазан куракалъухъ нижги ха, хъабустадухъ ламадури хъанужги, гурищха, кадушка щвараб мах цо хӀежале кӀана лъугӀана цинги. Гурищха? Гьеб жоялдалъун дин къуллъули? Кин бугеб мадугьаллъиялъул хӀукъукъал цӀунизе кколеб? Кин бугеб гӀагарлъиялъул хӀукъукъал цӀунизе кколеб? Кин бугеб рос-лъадиялъул хӀукъукъал цӀунизе кколеб? Кин бугеб даран-базаралъул цӀунизе кколеб хӀукъукъал? Кин бугеб нилъеца бусурбанав гурев чиясдасул цӀунизе кколеб хӀукъукъал? Цинги ха, кин бугеб нилъеца нилъер лъималазе кьезе кколеб тарбия? Кин бугеб нилъеца нилъ Аллагьасде хунусул мунажа абун хӀелизе кколеб? Цинги цохӀо гьеб жуги гьабун, цо кӀиго жуги гьабун дин тӀубаларелъидалха, вацал. Базаралде, Хасавюрт базаралде вахъулев цояв цо сагӀаталъ вичаризе, бизнесмен вукӀулев гъосул. Гъура ругел базаргаби къасалъизегӀанги чӀула гъура, хасго сезонный заман биччазего биччаларо гъураго-гъураго рукӀун. Нилъеца гъурщие кьулеб буго 100 процент, гьебмаха кьула нилъее гъурщица дагьа-макъаб жо, гьебмахаги дин гьечӀолъиялъ балагьлъун лъугьулеб, пирамидабаз улеб, мирамидабаз улеб, жулагъулан улеб, балагьаз улеб, унтабаз улеб, амма диналъе нилъеца кьулеб гьечӀо нусилъа цуцинха, цинги диналъ нилъее щиб кьелеб? Кьезе рес бугеби? ГьечӀелъидалха. Цинги абула, дин биччан бугила аб щейилеб квешлъараб. Жо биччараб гӀоларо гьабизе ккеларищ? Жакъа тукадул муцӀби рагьунил, амма тукай жан чи рачӀичӀони щиб пайда бугеб? ГьечӀеблъидал. Гьеб жакъа нилъеда бичӀчӀизе къварараб жо. Кинабниги проблема жакъа бусурбабазул диналдаса русси. Зудусан ругел балагьал рукӀа, гӀудусан ругел балагьал рукӀа, кинабго нилъ Аллагьасе мутӀигӀлъунгутӀи, мутӀигӀлъунгутӀи, вацал. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги Аллагьасе мутӀигӀлъизе. Аллагьасе мутӀигӀлъанани, Къуръаналда жаниб хъвавухъе ахир абун: «وأن استغفروا ربكم», нужеца Аллагьасдаса мунагьал чури тӀалаб гьабунани, «ثم توبوا إليه», нуж Аллагьасдеги руссанани, Аллагьас нужее берцинаб гӀумру кьезе бугила дуниялалъул рукъ. Жакъа киналго нилъ балагьун руго землетрясениялъухъ. РакӀги бухӀун буго. БухӀиялда гӀайибги бугищха, бусурбабаз тӀаде бачӀараб балагь? Ну нилъ хӀинкъулел ругищ добго жо нилъеда тӀаде бачӀиялъ? Добщинаб жо бихьараб маха нилъер рогьалил какде рядал цӀикӀкӀулел ругищ? Дов кӀиго вац-яцазда гьоркьоб букӀараб дагӀба-рагӀиги лъугӀун, цущинаб силату рахӀим, гӀагарлъи къутӀиялдалъун балагь рещтӀизе гуйилан рекъаралищ? Яги цо диналъул вац загӀипав вуго, цо диналъул вац рес бугев, цояс-цоясда квер чӀван, вацлъи щула гьабунищ? Телевизоралда цереги чӀун футболалъухъ балагьулев чи гӀадин магӀу гьабун тӀубалищ? Гурищха? ТӀубалищ гъобха? Гъоб тӀубазе кканани, нилъ рукӀине ккеларищ, доб балагь бихьараб маха нилъеца тӀад жо ретӀулевлъун, спасательныйха, магӀнавиял жилетал тӀадги ретӀун, хӀадурун рукӀине ккеларищ, аварийный ситуация бу дуниялалъул рукъуб, нижеда тӀадеги бачӀизе бегьил гьаб балагь букьараб заманиялъ, нилъерги Махачкала дурагьани гъол минаби цинги кутакал стандарталда рарал гуреллъидал ругел. Гуреллъидал ругел. Нилъан хӀинкъизе ккарав чи щивго гьечӀо. Нилъан хӀинкъизе ккарав чи щивго гьечӀо. Аллагь цӀунаги, дуба от 7 баллов до 9 балл бачӀун батани, нилъер 5 балл бугунани, лъалищ нилъер кинабго шагьар гӀодукӀулел? Гьеб мех Аллагьасде руссун хӀелле ккеларищ? Ккеларищ хӀелизеха? Цинги гьеб бу жакъасеб къуялъ нилъее къварараб жо, вацал, Аллагьас тавфикъ кьеги битӀун бичӀчӀизеха. БитӀун бичӀчӀизе нахърилълъине Аллагьас гьунар кьеги, цинги Аллагьас нилъее вагӀзаби гьаризе чиги кьун вуго, цинги тӀухьдулги кьун вуго, коммунистал заманалъ букӀичӀеб гӀемер-гӀемераб жуги кьун буго, кьун щиб гьабилеб, нилъеца гъолъие шукру гьабулеб гьечӀониха. Шукру гьабизе ккеларищха, вацал? والحمد لله رب العالمين.